Nos komo botika di CMC ta yudando aktualmente ku trahamentu di spuitjesnan pa e pashèntnan ku ta drumí riba e kuido intensivo. E spuitjesnan aki ta wòrdu usá speshalmente pa e covid pashèntnan. Normalmente esakinan ta wòrdu trahá dor di e verpleegkundigenan mes. Pero nos ta bezig ta fasilitando nan pa asina nan por tin mas atenshon pa ku e pashèntnan ku ta drumí riba kuido intensivo. Na apotek, nos apotek asistèntnan ta risibí e pedido di e afdelinan. Nos apotek asistèntnan ta prosesá esaki. Nos di apotek logistiek ta piki e bestelling, ponele kla pa e runnersnan. Por piki esaki i bai kuné i distribuié na e diferente afdelingannan. Loke nos a ripará den e temporada di covid aki ku tin sierto remedinan ta bayendo dos pa tres bia mas tantu pa e afdelingannan. Mi no ta nombra remedi, mi por nombra un artíkulo ku ta bai hopi ku ta alkohòl. Ku ta bayendo di dies ku tabata bai pa un afdeling awor aki ta bai kuarenta pa e afdeling. Nos ta kue ampulnan di dies mililiter anto nos ta yena nan den spuit pa asina i nan por konektá e spuitnan e ora na e mashinnan pa e pashèntnan ku ta den e den IC por keda trankil e ora. Aparte di e midazolam ampelnan ku mi a nombra awor ratu ei, nos ta traha e spuitjesnan di morfina, fentanyl i noradrenalina. Tur esakinan ta nesesario no solamente pa e pashènt ta trankil, pero tambe pa su sirkulashon. E noradrenalina bijvoorbeeld ta wòrdu usá pa nan sirkulashon. Normalmente manera mi a bisa awor ratu ei, esakinan ta wòrdu hasi dor di e verpleegkundigenan mes. Pero nos ta bezig ta yudando nan, fasilitando nan ku e trekmentu di op di e ampulnan aki.